Hello guys. Ni drink si Jetro og milk. Dayon suso siya pan. Ayan ang gidabok iyang pan. Na, pakita yan guys. O kaya. Ano oh. Sus. Asas tango nga di pa kumpleto. Sige. Huyop pa. Kaya para bugnaw. Bago pa nagikuha ni kuya. Hindi. Huyop. Anak. Uy, init pa. Hot man. Anak man. Sige, agin. Oh, huyop pa. Huyop pa. Ay, lagpot pa. Lagpot. Slowly lang. Slowly. Jetro guys. Oh. Na suso man na bibi. Pag no, kay mo man gidugmok gutan awa. Drink na milk si Jetro guys. Hot pa? Hot pa? Nangausik naman tao na imong pod. Asing! So, excuse me. Excuse me. Sabi mo naman na palang gaon. Kaya na-drink na milk. Sit down, babe. Sit down. Kay makapoy man na ron. Ilugo ni mama, be. Mama lahuyok, be. Oh, bugna na. Yehey. Na may bread. Isudla naman ni manig bread dong. May bread oh. Hot pa? Ako man ko nagikuan. Hindi naman ko na hot good. Hati kayo ah. Na. Si mama lang. Mama ha. Pabugno si mama. Ada? Hala, nausa man to. Hapit na matumba man. Adjust. Hello guys, good morning. Si Jetro guys, okay, nagpainit guys. Painit pa ang bibi. Nga na ay bread suso, mama. Ang bibi. Amo man ni palang gaon na mo ang bibi. Oo, suso na. Suso ha. Ay mama bread ha, para busog bibi ha. Yupon sa ni mamang kay init pa. Oy. Hot pa man mama lang. Hot pa man. Yo pada. Slowly. Slowly lah.